Meic guayna ta thuanc riu e. Nzianmei khou khat khat ta nuhlou thay o. Rigunmei khou tei neihla bam o, ryanramei ganv khou khaeng thay o. Khatni tak makna huayney bam o twna Rommei 12 tuang 10 khou rui 12 nganv khou hy e. Bak paruatmei kandih khou zamhzeilou makmei meic ganv khatna sini mak ge. Kabiu nthukloumei khatni suloumei asin aniw khou nai ngammei rana re. Tiki nthuk ranvdiangmei kiu thu, nzianmei Khrista khou aniw laatowmei hei e. Nzianmei rui aniw khou swnlouna tii kabiuloumei sau ta laganlou ngam e. Duangda ta puni, howmumei ta puni, nzianmei rui khat khat ta laalou kari ngam e. Kumna su bammei khang nzianmei hei tigayloumei pu gaymei kumh tuang e. Mi latchiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuanclou diu o. Thuanc ku the.